Sefydlwyd y ganolfan arbrofi yn hen chwarel lechi Llwyngwern dros 2 flynedd yn ôl bellach, gyda'r bwriad o addasu ffordd o fyw, a phrofi y gellid byw ar lai o gynnyrch materol, a chreu llai o wastraff a llygredd. Mwyn cyrraedd y delweddau hyn, y sefydlwyd Canolfan Dechnoleg arall Llwyngwern ar 2 cangen o syniadaeth yn bennaf. Yn gyntaf, creu ei hynny ei hunain o'r haul, y gwynt ac o ddŵr. Yn ail, tyfu bwyd i'w cynnal hyd yn oed mewn mannau cyfyng. Ac yn drydydd, arbed cynnyrch prin y byd trwy fyw yn llai gwastraffus. Ond syniadau'n unig ydy'r rhain, a'i trosglwyddo i weithred ymarferol ydy pwrpas bodolaeth Llwyngwern. Ar hyd a lled y ganolfan, ceir enghreifftiau o'r ymgais i gyfeirio grym yr haul drwy baneli solar i greu ynni mewn gwahanol ffyrdd.